Bruxismo es una condición muy común que afecta aproximadamente de 30 a 40 millones de niños y adultos en México. Si usted despierta con dolor en los músculos faciales o dolor de cabeza, puede estar presentando bruxismo, apretar y rechinar los dientes. El bruxismo provoca que los dientes duelan o se aflojen y llegan literalmente a pulverizarse o desmoronarse, además de destruir el hueso que soporta el diente y causar problemas de articulación, tal como el síndrome de la articulación temporomandibular. Para la mayoría de las personas, el bruxismo es un hábito inconsciente. Puede que no se dé cuenta que lo hace hasta que alguien más le comente que escucha rechinar sus dientes mientras duerme. También se puede descubrir en la vista dental, pues sus dientes se encuentran desgastados o el esmalte fracturado. El bruxismo puede presentar signos tales como dolor facial, de cabeza y cuello. Cuidamos de ti.